Cek. Cek, satu. Masuk. Halo. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, tes, satu. Udah ya. song leader, pemusik, Bage pe bas wari sendah Tuhan, turang senina kami. Atena ngal nehken kinitekenna i bas aloken kari. Enda pe pasu-pasundu kerina turang senina kami, si enggo reh ku gerejandu enda, gelah banci kami ersada guna tetap mempermuliaken Tuhan i bas kerina aktivitas kegeluhen kami. Setuju ras pertanyaan Tuhan, khususna i bas kami GBKP Runggun 101. Tah lit denga turang senina kami si lit i bas perdalanen Tuhan, enda pe erbenges kami man bandu, gelah kam si masu-masu ia, gelah ipercepatna langkahna, gelah banci pe radu ras kami jenda. Bage pe turang senina kami si ikut muat bagin i rumah masing-masing. I bas live streaming enda, kami tetap masu-masu gelah ia tetap banci ikut muat bagin, gelah banci pe kebaktin enda tetap erdalan alu mehuli setuju ras pertanyaan Tuhan saja. Enda pengarapen kami, Tuhan, reh kami nandangi Kam, erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Dari kita ngalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga reh kebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kena bena-bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktinta sendah, pengkhotbahta emkapken Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, bage pe liturgi Pendeta Pertua Deni Antonius Manik, untuk kebaktin tanggal 4 Oktober, si erkhotbah emkapken Pendeta Abdi Edinta Sebayang, peliturgi Pertua Johannes Ginting. Kerna persembahan Tuhan enggo sesuai gelar, jumlah, ras peruntukenna. Kerna PJJ, i bas Narogong lit perubahan, emkapken imenaken bas minggu enda, makana i bas PJJ Narogong ilakoken secara, memang secara live streaming, tapi enggo ibahan tuan rumah. Tuan rumah i bas minggu enda emkapken keluarga Bapa Nobit Sembiring. Bage pe kerna PA Moria ilakoken secara gabungen i bas sektor Narogong, Rau Lembu, Momen 2, ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 3 Oktober, benaken jam 18 WIB. Moderatorna Bojong Menteng 2. Bojong Menteng 1 ilakoken i bas wari Selasa tanggal 27 September, benaken jam 18, tuan rumah Nora Pertua Jesaya. PA Mamre ilakoken secara gabungen i bas tanggal wari Sabtu tanggal 3 Oktober, benaken jam 4 karaben. Erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting i bas wari enda, 27 September 2020, pelajaren 33 seh 34, ibabai pendetanta, Pendeta Krismori Beru Ginting, benaken jam 2. Untuk tanggal 4 Oktober, pelajaren 35 ras 36 ibabai Pertua Ruslan Surbakti, benaken jam 2. Untuk si erlajar aloken, man turang seninanta Rio ras Susan Urup Perangin-angin, i bas wari enda tanggal 27 ibabai pertuanta Johanes Ginting, benaken kari jam 2. Enda langsung bertatap muka. Bage pe untuk tanggal 3 Oktober, jam 10 ibabai Diaken Mary Christina Beru Kacaribu. Enggo ilakoken persikapen aloken i bas wari Sabtu tanggal 26 September 2020 jam 4, ibabai pendetanta Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, ras si naruh Diaken Sumawati Beru Sitepu. Si pulung 10 kalak, kolektena 250.000. Bage pe i bas wari enda, Minggu tanggal 27 September, ilakoken acara aloken man turang seninanta si enggo ngakuken kinitekenna reh ku gerejanta enda. I bas acara enda kari, man banta kerina ngawan perpulungen, lit kari persembahen ku lebe man bandu turang senina kami si tading i rumah, selain persembahen telu kali bagi biasa, enda lit kari tambahen persembahen ku lebe sekali. Bidang diakonia, enggo idilo Dibata turang seninanta Insinyur Paulus Ginting Unte, ntah pe Bapa Rendi, e me ras Diaken Rosmita Ulina Beru Ketaren, GBKP Runggun Bandung Barat. I bas wari Jumat tanggal 5 Juni 2020 i Rumah Sakit Gleneagles, Penang. Janah enggo ikuburken secara liturgi GBKP i bas tanggal 7 Juni 2020 i Sibolangit, Deli Serdang. Guna si e man banta kerina pertua diaken serayan Tuhan, ilakoken acara ngapul-ngapuli secara klasis i bas pagi wari Senen tanggal 20 September 2020, benaken jam 8.30 seh dung, secara joint meeting, Zoom meeting, protokolna pertuanta Pertua Ngatasi Tarigan, kebaktin ibabai pendetanta Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting. Enda kari mari radu ras kita muat bagin secara Zoom meeting man banta serayan Tuhan. Berita diakonia sakit. Piga-piga wari si lewat, turang seninanta kekelengenta, anakta, permenta, Yohelsi Citra Diah Beru Bangun, ntah pe Nyonya Iman Ginting, sektor Rawalembu, irawat i Rumah Sakit Siloam. Puji Tuhan, gundari enggo mulih ku rumah. Mari sibaba i bas totonta maka Dibata si masu-masu gelah kekelengenta enda tetap reh sehatna janah keluarga pe tetap mejuah-juah. Bage pe paksa enda irawat turang seninanta, kekelengenta Nora Nande Brian Ginting i Rumah Sakit Hermina Bekasi, ruang 534. Mari radu ras kita notokenca man Tuhan, maka ipasu-pasuna tan-tan dokter, perawat ras kerina tambar si ipanken gelah kekelengenta enda banci lampas madan. Berita Runggun, Klasis ras Moderamen, penekananna i bas nomor 3. Ntah apai ateta lit man totonken i bas gerejanta, i bas wari Sabtu, lit doa pagi ilakoken jam 6 i gereja. Adi lit pemindon i bas anggotanta nari ntah apai kita, banci sisehken man Nora Nande Bunga Ginting, nomor HP-na lit bas momonta kerina. Enda momo bas minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitata-tangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Asa bancita tedis kita kerina. Mari sipuji ka Dibata arah Kitab Ende-endenta 221 ndai ayat 2 ras 3, ibabai song leaderta ras pemusik. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabiKu. Masmur 105 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 215, siendeken ayat 1 ras peduaken. Binata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situliken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Kurang denga waktu kami. Bage pe nembehken kerina serayanNdu. Maka tek kami lupa, maka kami serayanNdu. Arus i bas toto, o Tuhan, alukilah kami. Salam. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku mara ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna ipilih ndai serayanNdu. O Tuhan, alukilah kami. Ku perpulungenndu kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami nantang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 61, siendeken ayat 1 ras 2. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Nina Dibata, "Kenca bage sada i bas malekat serafin ndai nari kabang ndahi Aku, ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap janah dosandu enggo ialemi.'" Yesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden 21 sendeken ayat 1 ras peduaken. Perpulungen kundul. Ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Josua 1 ayat 16 seh 18. Ibacaken secara tunggal, ibacaken kami man banta kerina. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu janah teklah." Ibaren kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Mari Ertoto kita. O Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si mereken kami kegeluhen, si ngarak-ngarak kami, masu-masu kami, genduari seh me paksana i bas kebaktin enda, Tuhan, kami ndengkehken kataNdu. Tek kami maka Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina. Subuk ngawan di perpulungen Tuhan si lit i bas gereja enda, bage pe kerina ngawan ni perpulungen Tuhan si ngikuti kebaktin enda i bas rumah-rumah nari. Seh maka banci alu mehuli, mehamat man Dibata, kami ngorati kataNdu. Kami ndengkehken kataNdu, segelah mbabai kami pe tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, guna nehken kataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Ya. Puji Tuhan. Sehat-sehat kita kerina ari. Em tuhu pengarapenta man Dibata. I bas paksa genduari enda segelah Tuhan tetap ngarak-ngarak kita. Kita pe sehat mejuah-juah i teruh lias ras perkuah ate Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta. Firman Tuhan yang disampaikan kepada kita dari kitab Heber. Heber 13 atau kitab Ibrani. Kitab berbahasa Indonesia, Ibrani 13. Heber 13 ayat 15 seh ayat pe-19-ken. Ibrani 13 ayat 15 sampai ayat yang ke-19. Iogeken kami kerina Heber 13 ayat 15 seh 19, bagenda nina kata Dibata. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man peminpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami. Sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Terjeng jenda ogenta, Heber 13, Ibrani 13 ayat 15 sampai ayat yang ke-19. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, dalam perjalanan pelayanan yang dilakukan oleh gereja, khususnya pada hari ini, minggu ini adalah minggu mendoakan pelayan Tuhan, notoken serayan Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, enda ncidahkenca maka di tengah-tengah pelayanan yang kita lakukan, betapa pentingnya doa, betapa pentingnya saling mendukung, betapa pentingnya kerjasama si mehuli i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan. Johannes Calvin mengatakan kepada kita tentang bagaimana kita melayani, bahwa yang penting bukanlah apa yang kita kerjakan dengan kekuatan kita, ingat ya. Yang penting bukanlah apa yang kita kerjakan dengan kekuatan kita, melainkan apa yang dikerjakan oleh Allah melalui kita. Jadi, dalam melayani Tuhan, i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, si penting labo kai si dahiken kita alu gegehta, tapi kuga Dibata erdahin arah kita ndahiken dahinNa, Dibata si erdahin i je. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas Heber 13 ayat 15 seh 19 enda, dari Ibrani 13 ayat 15 sampai 19 ini, ada beberapa hal, ya, adi kami ngidah lit telu hal, si isehken penulis kitab Ibrani, ya, man tep-tep kalak si erkiniteken man Tuhan, bagi setiap orang yang sudah percaya kepada Kristus, bagi seorang pelayan Tuhan juga. Pemena, yang pertama apa yang diajarkan? Sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, tentang persembahan. Kalau saya menyebutkan persembahan, jangan-jangan dalam pikiran kita langsung nominal-nominal uang, ya. Ya. Saat ini penulis kitab Ibrani berbeda menyampaikan persembahan yang hendak disampaikan, ya. Ada dua bentuk persembahan yang didorong kepada kita untuk kita sampaikan kepada Tuhan. Pertama, persembahan apa itu? Persembahan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan Dia. Ya. Ucapan bibir yang memuliakan Dia. Babahta e, mulut kita ini, lidah kita ini, kita pergunakan, ya, untuk menyampaikan kata-kata, untuk memuji Tuhan dalam hidup kita setiap hari. Itu persembahan yang pertama yang disampaikan oleh penulis kitab Ibrani kepada kita. Sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan, kita sudah diselamatkan menjadi seorang yang percaya kepada Tuhan. Persembahkanlah korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Bernyanyi memuji Tuhan. Mulut kita, kita pergunakan untuk menyampaikan kata-kata yang memberikan semangat, kata yang memberikan kehidupan. Ya, dalam Yakobus 3 dia katakan, "Dilahta enda bali ras api." Ya, adi kitik denga banci jadi teman, adi enggo galang banci terbakar kebakaran. Artina kata-kata si nibelasken kita arah dilahta enda. Pergunakanlah lidah kita, Jakobus 3 ayat 9 nina, dilah e sipake guna ngataken bujur man Tuhan ras Bapanta. Tapi lit si makekenca, ipakekenna dilahna e guna numpahi temanna manusia si enggo ijadiken Dibata rikutken tempasna. E maka, dilah si bage e me kap dilah si jahat dingen la terkuasai, dem racun si maba kematen. Milit bage dilah. Ada ya, lidah yang sedemikian, mulut yang sedemikian. Dengan kata-kata yang disampaikan, bukan kata-kata yang memberikan semangat, bukan kata yang memberikan keteduhan hati. Tapi apa yang didorong pada saat ini melalui Ibrani 13 ini tentang persembahan, yaitu ucapan bibir yang memuliakan Tuhan, kata si nibelasken e me kap kata si maba kegeluhen, semangat, kinirsadan, kemalemen ate man kalak si deban. Ya, demikian kata-kata yang kita ucapkan. Kata si nibelasken, mereken gegeh. Dikune kin lit pe si la pas si man pekenanken, mehuli ka melaskenca. Ya, jangan hanya meluapkan kata-kata yang tidak membangun orang lain. Tetapi mari membangun kinirsadan, si penting si isehken kita jadi persembahen. Si peduaken, kerna persembahen enda, i bas ayat 16 nina, "Ola lupa erbahan si mehuli, dingen si sampat-sampaten. Ya, sabap si e me persembahen si ngena ate Tuhan. Luar biasa ini, nggeluh si sampat-sampaten. Berbuat baik dan memberi bantuan itu adalah bentuk persembahan kita kepada Tuhan. Ya, berbuat baik dan memberi bantuan itu merupakan bentuk persembahan kita yang kita berikan kepada Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ini sangat up to date sekali dalam hidup kita pada saat sekarang ini, ya. Bagaimana kita saling menopang, saling tolong-menolong, erlumba-lumba erbahan si mehuli, bertolong-tolonganlah dalam menanggung beban kita. Ya, saling bertolong-tolongan. Hal ini yang menjadi persembahan kita kepada Tuhan. Itu yang layak, yang patut, yang harus kita lakukan sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan. Ya, dengan demikian, ketika kita bertolong-tolongan, saling menguatkan, saling menopang, saling mendoakan, saling membantu, kita mampu bertahan dalam menghadapi berbagai pergumulan hidup yang saat ini kita hadapi. Selanjutnya, yang kedua, apa yang disampaikan? Taatilah pemimpinmu. Ya. Taatilah pemimpinmu. Pemimpin yang mana itu? Ayat 7 jelas mengatakan. Nina bagenda, Heber 13 ayat 7, "Ingetlah pemimpin-pemimpin si nai, si mpeseh kata Dibata man bandu. Ingetlah kuga nai pergeluhna ras perpatena, janah usihlah kinitekenna man Dibata." Pemimpin-pemimpin rohani. Ya, pemimpin-pemimpin i bas kiniteken. Pemimpin-pemimpin yang membawa kita menjadi orang-orang kalak si erkiniteken man Tuhan. Taatilah. Ya. Taatilah pemimpinmu. Itu yang disampaikan. Penulis kitab Ibrani ini, pemimpin rohani yang menjadi teladan, si jadi usihen man kerina perpulungen, menjadi teladan dalam hal iman kepada Tuhan, menjadi teladan dalam ucapan, dalam perbuatan, menjadi teladan dalam kasih, menjadi teladan dalam perdamaian, menjadi teladan dalam berbagai sikap hidup setiap hari. Janah usihenta si utamana e me kap Jesus Kristus. Ya. Dan patuhlah kepada Dia. Kalau tadi kita baca dalam bacaan kita, Yosua 1 ayat 16 sampai 18, kita bisa melihat bagaimana bangsa Israel patuh, taat ia man Josua yang masih muda, yang menggantikan Musa. Adi sioge ndai i bas Josua ndai, nina, ya, nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Ya, Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemani Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah patuh." Taat dan patuh kepada Tuhan. Ya, patuh kepada pemimpin-pemimpin rohani, pemimpin kiniteken. Yosua yang masih muda menggantikan Musa. Tetapi umat Israel patuh kepadanya. Karena apa? Allah memberikan dia otoritas. Lit otoritas Dibata si enggo isehken man bana guna mimpin bangsa e, janah kegeluhenna kin pe jadi usihen, menjadi teladan, menjadi role model bagi bangsa Israel sehingga mereka patuh kepada pemimpin-pemimpin mereka. Jadi sebagai seorang pemimpin rohani, kita selaku serayan Tuhan, kami pandita, pertua diaken, kami si jenda bage pe si rumah, para pelayan Tuhan, mari menjadi teladan, sehingga juga ngawan ni perpulungenta, ya, patuh, taat, erkiteken melala usihen si mehuli, si banci iusihna arah kita nari. Janah selaku serayan Tuhan pe, mari yang kita berikan adalah energi yang positif, mentransfer energi yang yang positif, energi sukacita bagi jemaat sehingga mereka juga terbangun dalam iman percaya kepada Tuhan. Dan yang terakhir, yang ketiga, berdoalah. Ya, ertotolah. Tema kita pada hari ini tadi yang disampaikan kepada kita pada minggu ini, minggu notoken serayan i bas wari si sendah, patuhlah dengan tetap ertoto kerna serayan. Ternyata serayan juga butuh didoakan. E maka PJJ sada minggu enda ndai, temata megenggeng, serayan si megenggeng. Luar biasa kuga ngawan ni perpulungen notoken serayan. Tiap wari kam serayan itotoken kami, minimal sada kali sada warina. Ih, megegeh kal megiken kai kesaksin si isehken perpulungen e. Reh gegehna kin. Ya, reh gegehna. Dukungan yang disampaikan oleh jemaat, doa yang disampaikan. Karena para pelayan Tuhan juga memiliki kelemahan, memiliki kekurangan. Manusia juga yang penuh dengan dosa. Oleh karena itu, topanglah. Topang paksa itangkuhken pe ikataken, tatang-tatang dingen totokenndulah ia. Doakanlah juga. Ya, totokenlah, doakanlah. Supaya tetap teguh dalam pelayanan yang bisa dilakukan, dijalankan. Seorang pelayan Tuhan, seorang hamba Tuhan yang hebat, pertua diaken si handal, itu semua berasal dari doa-doa jemaat juga yang ikut mendoakan, yang mendukungnya. Ya, erkiteken kai Dibata si makekenca, labo erkiteken gegehta ya, jangan sombong. Kami selaku pandita, la lit gegeh kami. Serayan Tuhan pertua diaken, tidak ada kekuatan kita jikalau bukan Tuhan yang memakai kita. Sehingga kuat kuasa Tuhan itu ada dalam kehidupan kita. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, i tengah-tengah pelayanan i bas gerejanta, mari kita membangun kerjasama si mehuli. Ya. Lit kerjasama si mehuli antara serayan Tuhan ras serayan Tuhan kerinana, saling mendukung, saling menopang. Demikian juga dengan jemaat. Jemaat juga mari mendoakan, jangan hanya mencari-cari kesalahan. Ih, pandita bukna pe keriting. Ipenna pe enggo penggel sada, lalap darami. Kai kekurangenna, ngenca lalap darami. Gendek ka, misalna me bage, lang labo gendek saka kel aku. Ya, me bage. Ya, jangan hanya mencari-cari kekurangan. Persuribukna pe la pas. Ganti saja. Mari, jangan hanya mencari-cari kekurangan, tapi mari saling mendukung. Ketika pun ada hal yang kurang tepat, sampaikan dengan baik. Bicara bagenda deban, mere sikapna. Janah senyum ka ngatakenca, melaskenca, meriah kel ukur, meriah kel ukur. Jadi, pelayanan kita akan semakin meningkat, semakin maju, apalagi ditambah pada hari ini ada delapan orang. Lit waluh kalak kamari, pitu kalak si aloken, sekalak si ngawanken. Semuanya punya talenta-talenta yang luar biasa dalam melayani Tuhan. Selaku ngawan ni perpulungen si ialoken ka ngolihi bas GBKP. Selaku ngawan ni perpulungen si ngakuken kiniteken man Tuhan. Mari saling mendoakan juga. Totoken ka serayan. Kerjasama yang baik. Pergunakan talenta yang ada untuk melayani Tuhan. Ula kari terjeng enggo aloken enggo dung. Lang. Kalau talentanya untuk mengajar, marilah mengajar. Guru sekolah minggu, guru sekolah minggu je. Kurang ya? Iya. Kalau guru sekolah minggu, misalna, bas Mamre, mari ikut ambil bagian dalam Mamre. Permata, mari ikut ambil bagian. I tengah-tengah runggunta enda. Ya, segelah la sekedar ngenca erlajar guna aloken enggo dung, lang. Tidak akan ada pertumbuhan, tetapi akan semakin bertumbuh jikalau kita ikut ambil bagian dalam pelayanan, saling menopang, saling mendukung. Segelah maka pelayananta i tengah-tengah gerejanta banci erdalan alu mehuli. Ya, dan juga mari tetap saling mendoakan. Bagi temata i bas wari si sendah, Siakuken kiniteken man Tuhan, kita dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tonggal, si jadi si badia, tubuh idur singuda-nguda nari. Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelowariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ndehken persembahenta, nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Keluaren 25 ayat peduaken. Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 396, bagin si pemena saja. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, bage pe pertoton persembahen. Mari ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami man baNdu. I bas Tuhan tetap nemani kegeluhen kami dingen ngarak-ngarak kami. O Tuhan, ertoto kami man baNdu Bapa, alu meteruk ukur, mindo pengalemi dosa i bas Tuhan nari. Segelahna kami metunggung i adep-adepenNdu, Tuhan, alemilah kami i bas kerina salah dosa si enggo ilakoken kami, gelah kami metunggung i bas mpenangkih pertoton syafaat pemindon kami man baNdu. Itotoken kami segelah kerina ngawan ni GBKP pe tetap patuh dingen tetap notoken serayan, bage pe kerina ngawan ni perpulungen Tuhan si ni japa pe ringan, gelah tetap setia ersembah man Tuhan. Terkhusus pe kerina serayan-serayan Tuhan, baik pandita, baik pertua diaken, kerina kami si mereken diri kami guna ndahiken dahin-dahin Tuhan, sampati kami, Tuhan, tetap ngasup jadi usihen si mehuli nandangi ngawan perpulungen, ras tutus i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan man kami, janah ialoken kami alu meriah ukur. Itotoken kami pe segelah kerina serayan Tuhan, ras ngawan perpulungen, tetap ersada arih guna kiniulin perpulungen, gelah alu bage pe Tuhan, teridah peningkaten pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Itotoken kami pe, o Bapa kami si ni Surga, kerna kekelengen-kekelengen kami si erceda ate, e me kap i bas wari si pepagi ilakoken me ngapuli klasis, erkite-kiteken kekelengen kami, naras diaken Bapa Rendi Ginting, naras diaken kami enda si enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan. Mindo kal kami, Bapa, segelah Kam si ngapuli kerina keluarga, dingen pegegehisa kerina keluarga, segelah maka Tuhan lampas terapul megegeh erkiteken Tuhan. Terlebih i bas wari si pepagi, ilakoken me ngapuli klasis, tek kami i je pe erdalan alu mehuli, nambahi gegeh dingen pengapul si tuhu-tuhu man kerina keluarga. Itotoken kami kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, e me kap kekelengen kami, Yohelsi Citra Diah Beru Bangun, e me kap Nyonya Iman Ginting. Tek kami maka Kam si masu-masu ia, tupung paksa ia natang tuah paksa genduari enda, Tuhan. Megegeh ia, sehat mejuah-juah, i bas ndalani kerina proses si dalanina tupung paksa natang tuah paksa genduari enda. Bage pe bayi si lit i bas kandungenna itotoken kami, segelah i bas pasu-pasu Tuhan, bertumbuh, berkembang dengan sempurna, seh pe pagi waktuna tubuh ku doni, sehat mejuah-juah, la kurang sada kai pe, mabai keriahen ukur man orang tua, man keluarga, bage pe kami kerina. Itotoken kami pe kekelengen kami Nora nande Brian Ginting, si sangana irawat i Rumah Sakit Ermina, pengarapen ras toto kami, maka Kam, o Bapa kami si ni Surga, masu-masusa, megegeh ia, sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, itotoken kami pe kerina kekelengen-kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen. E me kap kekelengen kami Nora nande Siane Limbeng, kekelengen kami Bapa Vina Ginting, Bapa Pilia Ginting, Risa Marina beru Sinuraya, kekelengen kami nande Anta, kekelengen kami Tristan Sitepu, kekelengen kami Bapa Angel Pelawi, tek kami pe Tuhan, mungkin kami si lit i tengah-tengah ngawan ni perpulungen Tuhan, amin pe la tersena gelar kami i jenda, si erulang tahun i bas sada minggu enda ndai, tek kami Tuhan si masu-masusa, si erulang tahun perjabun pe, Tuhan si masu-masu jabuna. Bage pe itotoken kami keluarga-keluarga, senina dingen turang kami si nehken persembahen pengataken bujurna man Tuhan. Kekelengen kami Permata Narogong si la tersena gelarna. Kekelengen kami Karolina Sembiring Permata Rawalumbu, erkiteken enggo erdalan alu mehuli penguburen nande kekelengen i bas jabu. Kekelengen kami Permata i Rawalumbu nari. Kekelengen kami keluarga Bapa Hagai Sitepu. Kekelengen kami LTG i Bojong Menteng 1 nari. Tek kami ialoken Tuhan persembahenna. Bage pe pasu-pasu Tuhan kegeluhenna, sehat mejuah-juah. Bage pe kami kerina si enggo nehken persembahen kami, subuk arah persembahen si isehken kami man bandu, bage pe arah pengerana kami, arah perbahanen-perbahanen si mehuli si ilakoken kami, janah tek kami bas wari enda pe tep-tep wari lit ilakoken kami perbahanen-perbahanen si mehuli, Tuhan. Bahanlah e jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, itotoken kami kerina ngawan ni perpulungenndu, Tuhan. Segelahna pe tetap megegeh i bas ngalaken erbage-bage kiniseran tupung paksa genduari enda. Sakit pinakit erkiteken COVID-19 pe, Tuhan, bereken kami kepentaren, gelah banci njagahi kesehaten kami alu mehuli. Sehat mejuah-juah kami, Tuhan, erkiteken kuasa Tuhan Yesus Kristus. Seh pe masana pagi COVID enda banci terbentasi kami alu mehuli erkiteken kuasa Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ate Tuhan si gejapken kami. Endam pertoton syafaat kami ras persembahen si enggo isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari seh me kita ku bas liturgi ngawanken ras aloken. Man bandu si ingawanken, mari radu, mari ku lebe enda kam. Mari sibengketi liturgi kalak si ngakuken kiniteken. Kata pengendesen man kerina perpulungen. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Senda enda teridah buah pengakunna ndube, sabap gundari me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta. Dingen alu e pe ia iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man orang tua ras man si ningawanken. O kam nande bapa orang tua anak enda, i jenda anakta si nikelengi kam tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenNa arah Kesah Si Badia ras KataNa man bandu lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si e, sidengkehkenlah Kata Dibata. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata ras padanNa, e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap. Peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata. Peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sabap i bas GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage o senina turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersimbar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, i tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilangen, mate, i jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelluwariken enggo keke i bas bate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. I je nari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si kelana bangun, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Kundul kam. Genduari silanjutken ku bas liturgi kalak si nialoken i bas gereja-gereja si deban nari, i darat gereja-gereja Protestan. Mari kam kerina si nialoken, mari ku lebe kam. Mari bengket kita ku bas liturgi kalak si nialoken i bas gereja-gereja si deban nari, i darat gereja-gereja Protestan. Kata pengendesen man perpulungen. O kam senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turangta, si reh i bas gereja si deban nari, si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia, sendah enda me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken lako mengketi lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man si nialoken. O kam senina ras turang si nialoken, genduari tedis kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakuken kam kinitekenndu lako jadi ngawan i bas gerejanta. Gejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah ate Dibata si isehken arah Kesah Si Badia ras KataNa, maka kam tek si tuhu-tuhu. Dage o senina ras turang, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata si nesehken man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah ras-ras. E maka genduari aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Pemena. Tek kam man Dibata si sada, Bapa, janah AnakNa Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Peduaken. Tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap? Peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru? Peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sabap i bas gereja GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Si Sion Junita Sembiring, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Bergianta Sinulingga, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Jahiram Bangun, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Sri Ulina Sembiring, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Beriando Sitepu, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Devin Prio Sasongko Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Roni Markus Sembiring, ialoken i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Genduari mari kam si enggo ndai ingawanken, bage pe orang tua ndai, mari kam ku lebe. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, tupung paksa kekelengenta si enggo ingawanken ras ialoken mulihi i bas gerejanta, tedis denga i lebe enda, sipuji lebe Tuhan, kenca kari kita muji Dibata, ertoto kita. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat si pemena saja. Kitab Ende-endenta 209 ayat si pemena. Mari ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i adepenNdu, Tuhan, reh anak-anakNdu, e me kap si enggo ngakuken kinitekenna man Tuhan, si enggo ingawanken kekelengen kami. Tek kami, Bapa, maka enda kerina erkiteken perkuah ateNdu, bage pe kerina kekelengen kami, si enggo ialoken i bas gereja-gereja i darat gereja Protestan nari, bengket ku bas jadi ngawan ni perpulungen i tengah GBKP enda. Tek kami maka Tuhan si masu-masu kerina senina dingen turang kami enda, gelah tetap ukurna ngikutken Tuhan, selaku ngawan ni perpulungen i tengah GBKP pe, ia banci tetap setia ersembah man Tuhan, ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen. Pasu-pasuNdu kegeluhenna, pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu usaha pendahinna, pasu-pasuNdu jabuna, bage pe kerina masa depanna. Tek kami, Tuhan, tetap si njayamsa kegeluhen kerina kekelengen kami enda, janah ia pe tetap setia erkiniteken man Tuhan. Bujur Bapa, isehken kami man baNdu. Endam toto kami, Bapa, sisehken kami i bas gelar Jesus. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, meriah ukurta enggo erdalan alu mehuli liturgi ndai ingawanken ras ialoken, e maka sisehken persembahen pengataken bujurta, janah kari isehken kita i bas pintu kenca kari kita muat mulih. Tapi genduari sipuji Tuhan, kenca kari kita rende, banci kam kerina kundul. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 108, bagin si pemena saja. Kitab Ende-endenta 108, bagin si pemena. Silahken kam kundul kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Tutus ateku ngikutken pendilonNdu, dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iapeken man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana ndahiken dahinNdu. Jabuna jadi kemulian man bandu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sabap nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-endenta nomor 297, bagin si pemena saja. Man bandu Raja Gereja, isehken kami bujur. Kam kap si njayamsa geluh perpulungenndu. Pasu-pasundu, Tuhan, kuse min bagi udan, maka serayanndu idemi kuasandu, latih ia la mbiar, ukurna tetap ngintar. Kekelengenndu si mpar, beritandu jadi mbincar. Mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sabap iakap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, gelah kam megegeh ndahikenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas pendungi kebaktinta bas wari sendah enda, mari sekali nari ertoto kita i bas penutupen ibadahta, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ersepulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, enggo banci pe idungi kami kebaktin kami bas wari sendah. Terpuji gelarNdu, Tuhan, i bas kerina acara kebaktin kami si enggo lakuken kami, gelah gelarNdu tetap termulia i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Pasu-pasuNdu pendeta kami, i bas kerina pelayanenna, berekenNdu kejuah-juahen, kemalemen ate, kesehaten, bage pe man naras ras anak-anak tetap berekenNdu keriahen ukur, kemalemen ate, gelah banci tetap umpak-umpak pelayanen pendeta kami i bas gedang-gedang wari. Bage pe man pertua kami, pertua Bapa Nathan Bangun, mindo kami perkuah ateNdu maka Kam tetap si masu-masu pertua kami enda i bas kerina aktivitas kegeluhenna, bage pe pelayanenna, bage pe man Nora ras anak-anak, tetap sehat mejuah-juah, i teruh lias ras perkuah ate Tuhan, banci ndalanken aktivitas kegeluhenna setuju ras peraten Tuhan. Bage pe man kami kerina si ikut muat bagin bas wari sendah, tim multimedia, song leader, pemusik, ras kerina kami si ikut i bas kebaktin minggu enda, tetap Kam si masu-masu kami kerina, gelah kami tetap banci ndalanken aktivitas kegeluhen kami setuju ras peraten Tuhan. Ndai enggo taruhkenNdu kami ku rumah enda, Tuhan. Setisik paksa sirang mulih kami bas ingan enda nari, enda pe mindo kami perkuah ateNdu, makana tetap ipasu-pasuNdu kami bas perdalanen kami, gelah banci pe seh i rumah kami masing-masing, jumpa ras keluarga dem alu kejuah-juahen keriahen ukur si rehna tetap bas Tuhan nari. Alemindu kami, Tuhan, bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami jadi anak-anakNdu. Erkelangken Yesus Kristus, reh kami ersembah ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Tapi tambahi kami sitik nari jenda, makana kebaktin KKR kari ibenaken jam 10.45. Man banta kerina orang tua si tading rumah, mari siahken anak-anakta guna ngikuti kebaktin KKR enda. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Bujur. Sekali nari kataken bujur man Tuhan Dibata, kebaktinta pe enggo banci erdalan mehuli, bage pe kerna liturgi ialoken bage pe ngawanken ndai enggo kerina enggo banci erdalan mehuli. Kami runggun gereja, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, ngalo-ngalo kam turang senina kami, ras-ras kita ngelayani i gereja enda. Iundang kami kam, ras-ras kita pekena-kena pelayanenta i tengah-tengah gerejanta enda, gelah kerinana kemulian Tuhan banci silakoken bas kegeluhenta wari lepas wari. Guna si bas kami runggun gereja nari, nehken man bandu kenangen guna palas pelayanenta, baca-bacandu kari kai si bereken kami, gelah reh sietehna kai kehendak Tuhan guna pelayanenta i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi man bandu sekali nari turang senina kami sialoken bage pe si ngawanken ndai, selamat melayani ras-ras kita ras kerina perpulungen i runggunta enda guna nehken cidahken kemulian Tuhan i tengah-tengah geluhta. Dage, mari dage si endesken. Jadi man bandu turang senina kami Jahiran Bangun. Enda surat gereja nari, enda sada Alkitab, baca-bacandu. Ula kari simpan saja bas rak buku awi. Man bandu Sri Ulina. Enda kenang-kenangen bas runggun gereja nari. Sion Junita beru Sembiring. Roni Markus. Jadi, endam acaranta kebaktinta bas minggu enda, sekali nari kami runggun gereja ngataken man banta kerina, mejuah-juah kita, selamat kita beraktivitas bas wari enda. Tuhan memberkati kita kerina. Bujur.